फाग्ला लाइफा मुंथासो जाना होदों आरो बेफोरबायदियानो आं मोनदांनांगोन नङाब्ला ओंखारनि ससे गारनानै होनाया नैबे थिकेहा दं बेफोरबायदि मानसिखौ बुयै बुयै खुसि जाबोनानै गोबां जाबोनाय गथ' ओइ मा बुंनायखौ आं जेलनि बाथ्राखौ बुंदों नोंखौ अंकलनि बाथ्रा बुं नङाब्ला नोंखौ नङाब्ला मा खालामनो मा खालामनो मिथिगौ नों मिथिगौ बोरायखौ बुंनानै नोङो नैरोजा रां लाबोनानै आंनि आखायाव दैखांनानै पारामिटारजों ओंखाम जानायनिख्रुइ गावनि बबेबा मोनसे हटेलाव थांनानै दाउ आरो अमा बेदरजों आं मोनसे फेमिलि जाहैनोसै आंनि गोजाम रांमारियाव 2000 रां दङ बेखौनो दिहुननानै हरैसा आयै बे मानसिखौ आं आरो फालियो नंगौब्लानो ओंखारबाय थारैनो हिनजाव माहारिया मालाबाबो गोरोन्थि खामानि मावनो मोना मोनसे गोरोन्थिनि थाखायनो हिनजाव माहारिया गोबां दुखु दाहा सहायनो गोनां जायो लोगोसे लाराजा नखराबो गोबां खामानि लानो जायो 나가 헐. 나 그러나 이거 차우 좀 가야 돼. 어리시다. 어리시다. Sao mà live là nhiều không hấp. Được. Ồ, thì mulai lah. Mulai dulu hoài. Nó có hình gì? Này chúng đi đâu xí? Undulan barisman. Biarlah kan sampai barisman dia. Ada apa yang kita jual lah? Kita benar. Kita mulai ke gaya-gaya. Ada, bangder semua bangsa langkai. Bangsin sekali. Amun masih sih? Nunggu nak. Roni kita kau sana kan? Kira makau na ham nak. Nama dia, aku nak siapa mulai dari. Ada keluar, mari ni pun pukul. Sani bersama friend saya. Roni kau sana. Ama sedang belasa. Undulan keren dah. Minggu tu bisau lah. Undulan asna. Kalau nak lagi kau nak. Oh, ini tak. Itu mana? Yang mana? Abi, ini apa tu kau nak? Cara kau dia nak? Pun cuma dia. Kau kau ni cerai dia kau. Kau nak dia untuk. Oblarang tu, kau ni cerai dia. Kau tu mana kau cerai dia? Kau ni sama dia. Kau nak? Kau nak kau akan mendapat hal itu mana kau? Kasih. Ayo lagi. Coba mengerak. Yang tu. Nama renayang. Ayo aku masih di grup. Baru masih di grup. Singgaran main rola nang lebo, ini kami hamil kamu.